Chega! Ennekas. Tead sa nagu inimesed vaatavad kriminulle telekast on ja krimisarju. Alati mõtlevad, et see on raudselt tapja. See on tapja, see on tapja. Ja lõpuks peab välja, et ei ole. Noot, ma olen samamoodi. Mina ennetan sinu laule. Ei, no sa ju tead, sa mängid kättemaksu kontoris. Läks eile Lätti, meie kandi meesus korsa kuuse aasta tatti. Ja siis... Vabandus, dirigent, ole ja viipa. See on niimoodi, et alla, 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 üles. Siis kui sätid ennast saa, kuulama muidas lusid ja neid heidi meelisi teid otsima jäta meelde see on algus sul veel tuleb leida valgus ma Să-i